Efu yu wani feti anga a moo hei gadu, a na taa sani. Fa den e feti anga Gadu pikin baala, yu sabi? Tide eigenlijk wan man waka baka Stille Zaterdag. A sani ape na den slavenmeester leli wi en. Èn efu un volg a sani fu den slavenmeester, wani taki wi e feti anga Gadu. A dati na feti anga Gadu. Den slavenmeester leli yu taki yu na nengee, èn yu breiti fu tyari na nengee. A buku e kari yu Israel. Dati na yu origineel nen. Yu si, efu mi taigi yu taki, di yu e taki yu a nengee, bijvoorbeeld, pe na nengee kondee? Mi gaan baala, yu sabi pe na nengee kondee? A kondee fu den nengee, pe na en? Yu sabi? Yu sabi, mi pikin baala, yu sabi pe na nengee kondee? Sowtu kondee na fu den nengee, a real, a motherland fu den nengee, yu sabi en? Pe na en? Yu á sabi en, yu si. A buku e taki fu feti anga a moo hei gadu de enke tofu wooko, na takuu sani, ma yu o leisi moo faawe. Èn tranga yesi de leki takrudu nanga afgoderij wroko. Tranga yesi de leki takrudu nanga afgoderij. Afgoderij a na taa sani. Afgoderij, efu yu bigin volg Stille Zaterdag, Goede Vrijdag, na afgoderij, kerstfeest na afgoderij. A buku taki so. Yu si? Afgoderij na sani di o destroy yu ziel. Yu aka o destroy. Yu o get destroy. Yeah. Leisi. Yesaya 30 vers 1. Yesaya 30 vers 1. A buku e taki anga yu, Yesaya 30 vers 1. A profeiti Yesaya skrifi a buku disi. Leisi. Helu fu den tranga yesi pikin. Gi sama helu, gi sama helu, wani taki destruction. Yu mag poli. Efu worko nownow, yu mag get destroy. Yu mag siki, yu mag dede, dati na helu. Leisi. Helu fu den tranga yesi pikin. Gi sama mu helu? Den tranga yesi pikin. Yu taki helu, wani taki opo gi dede. Ala den dede di e kon, yu opo gi den. A Most High na e protect yu. Leisi. So Masra de taki. Sama taki? So Masra de taki. Mi taki? So Masra de taki. Na yu taki? So Masra de taki. Suma taki? So Masra de taki. Pull up one more time. So Masra de taki. Leisi. Disi teki rai, ma no fu mi. Den man e teki rai, ma den no e teki rai komoto fu a Most High. Den e teki rai komoto den saafu masra. Gi mi Yesaya 29, vers 9 anga 10. A taki den e teki rai, ma den no e teki rai komoto a moo hei Gadu. A moo hei Gadu sende wi kon a ini saafu. Gadu taampu na a saafu di un de a ini baka. Dati un kan soi en kiin. Oké, ala san mi e taki mi mus proof, ala san mi e taki. Gi mi Deuteronomium, gi mi Deuteronomium 28, ma yu o leisi gi mi a fosi. A moo hei Gadu taampu baka a saafu di wi de a ini. Mi gaan baala, a de leti na baka fu a saafu, fa yu e de, wipi wi, den keti wi tyari kon seli, un lon go fika a Pamaka, un lon go fika na Aluku, un lon go fika a tapusei. Omdat un e lon gi den saafu masra. A moo hei wani taki a ben o miti un so. Efu un ben refuse fu aliki en sten. Leisi gi mi. Yesaya 29 vers 9. San a taki? Hori unsrefi, ferwondru, bari èn krei, den drungu, ma no nanga wini. Dan a moo hei Gadu taki gi den Dyu sama, den sama ya so na a moo hei folku fu goontapu. Den di yu si e waka ya tyatya, den di e abi a boto ya, den di e go so kroiwagi ya, yu na a moo hei folku fu goontapu. A dati a buku ya taki, ma a taki san den mu du, san den sama ya mu du, bika wan den du wan sani, den yesi a taki gi den. Den drungu, ma no nanga wini. Yu wani sabi sama wi kon koosube, u man ya so, yu baala, u de ya so fu taki anga yu, a ná fu feti anga yu. Dus efu yu kon, wi kan kon koosube, efu yu wani sabi. Baka dati efu yu á wani sabi, yu kan tan aksi vraag a ini a winta gewoon. Leisi. Den degedege, ma no bikasi fu tranga sopi. Yere san a taki, den blakaman anga den ingi den dungu. Anga san den taki, a san a taki? Ma no nanga wini. No anga wini, a ná anga sopi den dungu. Den dungu anga ala den taa leli san den saafu masra leli den a ini slavernij. Na ini slavernij wi kon leli taki sonde na du fu seibin dei, a buku á taki a sani de. Na ini slavernij wi kon leli taki a sonde un mu dini a Gadu fu den gaansama fu wi di de, a Gadu fu Abraham, Isak anga Yakob. Na ini slavernij wi leli den sani de. A taki wi dungu, ma a ná anga taanga sopi. A nomo wan dunguman e bai wan vlekte, san taa sama offer gi en gadu, poti na en ede. A nomo wan dunguman kan du a sani de, dan yu abi a moo moi edyowi fu goontapu. A nomo wan dunguman o fika enseefi biibi taki a saafu masra ya na mi mati, na mi baala, na mi ala sani. Nomo wan dungu sama e fusutan a sani de. Wi di e leisi a buku ya, wi o leisi gi kiinkiin taki wi a ná mati fu den sama de, wi e hati den, ma den a ná wi baala. A nomo wan dunguman o fika enseefi biibi taki a saafu masra di keti mi mma anga mi ppa, di wipi den, kii den 400 yali langa, a o gi mi Yesus fu go doo hemel. A sani de nái wooko. Noiti a nái wooko. Yu abi Yu abi Apocrypha? Gi mi Apocrypha, wi o leisi wan sani gi ini gaan baala, san a buku ya taki wi á mu du. Dati a pe den sama fu wi e du en constant go doo, den e trust den feyanti fu den. Yu si? Gi mi Sirak 12 vers 10. Aliki wan sani, da wi o soi yu kiin, mi gaan baala. Disi ya wi kon ya so gi den blakaman ya, wi á kon ya fu haat. Kande a taki fa mi e taki, ai son enke na feti, ma a ná feti, na so mi e taki. Yu si, arki. Ecclesiastes 12 vers 10. Yu si, na wan fu den buku san denseefi saafu masaa puu uit a Beibel. Wi o leisi gi yu uit a Beibel, no wan kerkiman leisi en gi yu, no wan pastor, no wan sikoo no leisi en gi yu. U man ya o leisi san a taki wi á mu du. Never trust thine enemy. San a taki? Never trust thine enemy. Never trust thy enemy. Never trust thy enemy. Noiti yu á mu biibi a ini yu feyanti. Leisi. For like as iron rusted, so is his wickedness. Enke fa insi e fuusu, a so a wickedness fu a feyanti fu yu de. Dati o taki insi e fuusu, ma a e fuusu slow. A nái kaba ete. A taa dei a 400 yali u de ya ete. Yu á mu trust yu enemy. A faawe ete, 400 yali a dyonson ya. Sama gi den, sama gi den sama fu wi, mi gaan baala? Sama i denki gi den a Yesus ya? Pe i denki u leli en? Mi baala, pe i denki enke u leli a sani ya? Mi sisa, pe i denki enke u leli taki na Yesus de ya? I sabi pe u leli a sani de? Pe i denki enke u leli en? Keliki, pe sikoo, pe u leli en? Sama di e leli en? Teki en baka, san wi á mu trust. A taki wi á mu trust wan sama, wi á mu trust a sama de seefi, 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 seefi. San a taki wi á mu trust? Never trust thy enemy. San a taki? Never trust thy enemy. Pull up one more time. Never trust thy enemy. Aha. A fosi a taki never wi á mu trust yu enemy. A man ya so a ná Yesus. A man ya na wan homoseksueel. Den kai Cesare Borgia. Den suku en eigi sisa èn gi en eigi baala fu makti ede. En p'pa den ben e kai Alexander de zesde fu Roma. A buku taki wi á mu trust wi enemy. Dus tide na a dei, tide na zaterdag, un no abi fu fii en. Kristus ben o pasa dii dei anga dii neti a ini a bee fu goontapu. Dii dei anga dii neti a nái pasa a doo ete. Leisi. Mateus 12 vers 40. Yere san a buku taki, Mateus 12 vers 40. Den fasi ya, den sani ya, den á leisi en gi yu noiti. Den á leisi den sani ya gi yu noiti. Mi baala, efu yu abi wan vraag, yu kan kon, u de ya so fu yu ede, wi na yu baala, wi anga yu baala. Dus u de ya so fu leli yu èn soi yu den sani di den kibii gi yu. Omen yali. Bikasi soleki Yona ben de dri dei nanga dri neti. Soleki fa? Yona ben de dri dei nanga dri neti. Efu yu go a keliki, yu musu yere a toli fu Yona kaba, taki a ben pasa dii dei anga dii neti a ini a fisi bee ini. Na soseefi san a taki. Sosrefi Suma Pikin sa de dri dei nanga dri neti. Suma Pikin na a taa nen fu Kristus, a manpikin fu a Mogeiwan. A taki so enke fa Yona ben o pasa dii neti anga dii dei a ini a fisi bee ini, na soseefi san Kristus ben o du. Sosrefi Suma Pikin sa de dri dei nanga dri neti langa. Mi baala, yu poi pasa dii neti a ini feeda bakadina kon miti sonde mamanten. A nái wooko, den man lei gi yu. Feeda bakadina dyaso saka. Go miti sonde mamanten, den taki yu seefi o go baka. A nái meke dii dei anga dii neti, den man lei gi yu. Uman ya o taigi yu a tuu. Eh? Siksi dei? Na dii dei, dii dei anga dii neti. A taki Kristus ben o pasa dii dei anga dii neti a ondoo goontapu, a ondoo a doti pe den ben o beli en. Wi o soi yu on ten wan dei e bigin, efu yu á begrijp. Wi o soi yu on ten wan dei e bigin. Gi den on ten wan dei e bigin. Yu abi on ten dei e bigin, soi den on ten wan dei e bigin. Efu na 12 yuru a neti a e bigin, efu sowtu dei. Wi o soi yu ala den sani dati. Straight to the point. Wi o, arki, arki mi baala, on ten dei e bigin. Yere san a taki. Genesis 1, vers 5. Genesis, a buku, a eerste buku, Genesis wani taki generation, a bigin. Èn Gado ben kari da neti da dei, èn a kari da dungru neti, èn da mofoneti nanga da mamanten ben de fosi dei. On ten ben de fosi dei? Mofoneti. Dus a mofoneti, te a sani saka, a wan nyun dei bigin. Tide bakadina, tide u de a ini satra tu. Te a bakadina, te a sani saka, na sonde bigin de. Ne den wetiman leli taki a 12 yuru a neti a e bigin. Ne meke luku fini san den man taigi. Den man taki a o pasa dii, a buku taki Kristus o pasa dii dei anga dii neti a ini a bee fu goontapu. Maar feeda, a te a sani saka, na a nyun dei satra bigin de, eside, satra bigin, tide dyaso o kaba, dyaso o saka, sonde bigin. Dus saide meke yu e firi Stille Zaterdag, wan voorbeeld, saide meke wi e firi Stille Zaterdag? A Beibel a taki so. Wi e soi yu san a Beibel taki. A taki dii neti anga dii dei. A sa taki onten wan dei e bigin, onten wan dei e bigin normaal. Ma volgens a Bijbel wi e wooko, wooko anga san den leli wi. San a taki? Mofuneti. Èn da mofuneti nanga da mamanten ben de du fu tu dei. Dus ala dei e bigin te a sani saka, te a doo sani saka baka, a wan dei compleet, wan neti anga wan dei de a ini. Dus yu no abi fu firi stille zaterdag anga den sani, den sani de na den sani. Eh? Un no abi neks fu du anga a dei de, wi sabi en. A den heiden, den saafu-man san den tyari kon a ini boto ya, a den gi un den dei de a ini saafu. A dede na, no, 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 sani ape na wickedness. Den man koli yu. Uman ya o soi yu saafu, taki yu abi wan sani fu taigi en. Aliki san a taki. Yere san a taki. Tide, stille zaterdag, na yu kon foro a ini a Bijbel, èn a no fa mi o hei Gadu. A sani san wi e soi yu, soi yu san skiifi ya. San di skiifi ya, dati wi o soi yu. Efu yu e firi stille zaterdag, den Kristus piiti a wroko fu nyan kon tide, nyan kisi yu, yu neki o get destroy. A o doo yu neki, a o fingi yu, dati den engel o booko yu ana. Efu Kristus kon miti yu, yu e firi stille zaterdag, yu o get destroy. Yu si? Dati a taki. Oké, leisi. Yu abi en? Yu abi en? Luku san e pasa, mi baala. A sama di keti yu poti yu a ini boto ini no kan gi yu wan Gadu fu ferlusu yu, dati na yu wooko. Èn den no kan gi yu wan feestedei. Uman ya o leisi wet gi yu. Wet na orde. A fa yu mu wei te yu e go a wooko, efu Suralco, efu go, den man taigi yu taki na wan helm yu mu wei, na wan helm yu mu wei, ya kon yu wei bad boy go a wooko, go yu. Leisi san a taki. 1 Timotheus 4 vers 1. 1 Timotheus 4 vers 1. Now, da Yeye taki krin dati na ini den lasti dei, son suma sa libi da bribi. Yere san a taki. Na ini den laste dei. Wi libi a ini den laste dei. A yuru anga a dei di Kristus o piiti a wroko opo fu kon teke wi ya. Wi á sabi en. A dati meke wi get, wi seeka useefi. A taki ma ini den laste dei, wantu sama ben o fika a biibi. Aliki. Èn den sa arki na takru. San den o aliki? Na takru yeye. San den sama fu wi ben o aliki? Na takru yeye. Yere san a taki, den ben o aliki na takru yeye. Takru yeye a ná no wan taa sani moo enke den sama ya. Den tyai u kon a ini boto ya. Den ben o aliki na den leli fu den, te den ben o go a ini saafu. Den ben o feegete taki den na Israel. Den ben o feegete a kondee fu den. Yu si? Leisi. Den tapu suma fu trow. Tapu sama fu trow, a den man ya so e meke tu sama, tu man trow sama. A so den man ya e du, a keliki fu den. A so den e du. Uman ya ná e leli a sani de, uman ya e leli taki na wan frow yu mu abi. Na wan frow yu mu teke, da yu e bow wan nasi, da yu o meke meisje anga boi. Den man ya leli taki wan man anga wan man mag trow. Den man ya na saafu masaa. Yu si? Leisi moo faawe. Èn den taki dati un no musu nyan wantu nyanyan. Taigi taki yu á mu nyan wantu nyanyan. Di Gadu meke klari fi yu mu nyan, yu á mu nyan foo, yu á mu nyan disi, yu á mu nyan disi tapu a dei ya. A so den e leli taki yu á mu nyan buulu, yu á mu nyan meti. A buku á leli a sani de. Di fu buulu ete wan man na fu. Ma taki feda wan mag nyan fisi a wan lei. A wan lei. San taki, teke en baka meke den yee taki a na mofu taki. Den tapu suma fu trow èn den taki dati den no musu nyan wantu nyanyan. Yee san a taki, den o go e tapu yu taki yu á mu nyan poti, yu á stille zaterdag, yu á mu nyan disi. A buku taki un mu de na anga den sama de. Yu si? Leisi, yu abi wan sani. Titus 1, vers 14. Titus 1, vers 14. Den no musu arki na den Dyu anansi tori. Aliki na den Dyu anansi tori. Den sama anda di de a ini a kondee anda, den kai denseefi Dyu. Wi na den tuutuu Dyu. Wi á mu aliki a den Dyu anansi tori. Wi á mu aliki na den lei boskopu. Wi na den Dyu, yu na wan Dyu. Volgens a buku ya a kai yu Dyu, bika yu komoto fu den Israeliti sama. Èn yu komoto fu a Dyu kingdom. Yu si? Den wetiman ya na Esau. A buku kai den Esau. Heiden sama. Doose fu a nasi fu wi, den de a ini wi nasi. Wi nasi na 12 lo de a ini. Ya, zeker, 100%. Meke wi soi en san Yesus gi. Meke wi soi en sama na Yesus, efu na gewoon na wan yeye, efu a wan nen. En nen na Yesus. En nen wi e kai en so bika u kon a ini saafu. U sabi en tuutuu nen. En tuutuu nen na Yeshaya. Di wani taki redder, verlosser, redder. Dati na a origineel nen fi en. Luku san a buku ya taki about Yesus. Meke a de taki a mi taki. Yu abi en? Zeker. Dati ede meke, san ede meke yu o poti wan kruis a yu neki, efu yu sa taki na a verlosser fu yu, den kii tapu a sani de. Den kii a man, wan voorbeeld tapu wan, den kii yu p'pa anga wan how, da yu teki a how ape, pe, ma yu waka a staati anga wan kruis, efu yu wei kruis a yu, a ná yu wooko. U abi fu kengi u mind. Den man programmeri u, ma u man ya de ya fu deprogrammeri unu, taigi yu a tuu. Yu si, leisi. Yu aksi efu Yesus e bestaan werkelijk. Daniel 10 vers 5. Dan mi ben opo mi ain, èn mi ben luku, Èn luku, wan mansuma ben weri lenen krosi. San a mansma ben weri? Lenen krosi. San a lenen krosi toch? Moi fini krosi. Wan mansuma ben weri lenen krosi, èn wan gowtu leri buba fu den fini gowtu fu uisfasi ben lontu en bere. Yu e fusutan san a e taki. A man ben weri wan gowtu banti lontu en mindii. A man na frinti, a man ben wan warrior. Yu o get destroy, okasi na u de fi yu lon. A man weri wan fini lenen krosi wetiwan. Dan a weri wan banti lontu en mindii. Leisi. Vers 6. En skin ben de leki turquoise tu. En sikin buba ben gei turquoise, dan na taki kopo kleur. Èn en fesi ben skèin leki dondru faya. En fesi ben skèin leki dondru faya. En ai ben de leki wan lampu fu faya. Èn en anu. Wakti, wakti, wakti. San yu taki, baala? Ma yu mu woko toch, man. Sama de kelikiman? Pe, sonde yu e bedoel? Na a sem wan yu e yere, man. Den man no e wani leisi den sani ya. A no e meki un kon a ini a sitaati fu kon leisi den sani. Den man no wani leisi. Bika den man meki yu get destroy a ini yu fusutan. Ma kan sori yu wan sani. Gi mi Spreuken 4 vers 2. Dan wi o leisi gi yu san a Beibel de taki, un mu leisi a Beibel. A sem Beibel, a sem Beibel leki den man abi. A sem, a sem, da Beibel na ini Sranan tongo, a sem buku di den abi. Gi den fu san ede meki. San na a betekenis fu Nieuwe Testament anga Oude Testament? Dati na a moi vraag. Luku san e pasa, mi baala. Oude Testament anga Nieuwe Testament, a no abi niks te maken anga a buku ya. Oude Testament wani taki, di un ben sondu, di Gadu meki wan akordeli anga un, a meki en anga buulu, anga meti buulu. Yu o booko akordeli, akordeli wani taki wan contract. A taki wan sweli, yu kan yere sweli a ini Dyuka tongo. Un meki wan sweli anga a mowtu fu Gadu, taki eigenlijk wi o waka baka taa Gadu. Ne ala sama piki, eeye, wi o waka baka no wan taa Gadu. Eeye, wi o holi a sabat. Eeye, wi o holi a sabat. Ne den sama booko ala den sani di den ben taki de. Ne den taki, oké, a toon ya so, mi o meki wan taa akordeli anga yu, ma disi ya so, a no anga meti buulu moo, ma anga a buulu fu a moo heiman pikin fu mi, dati na Kristus. Dati na Oude anga Nieuwe Testament. A no abi niks te maken anga a buku. A buku ya na a sem buku e go doo te enke now a te ya ete. A e go, te enke now na a sem buku e go doo ya ete. Yu fusutan? Yu fusutan? Oude Testament. Luku san e pasa, mi baala. A siki a dati, ya, respect. Arki, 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 bra. Exodus 24 vers 4. En Moses ben skrifi ala den wortu fu Masra, en a ben opo fruku mamanten. Yu yere san a taki, Oude anga Nieuwe Testament, dati na a vraag. Yu yere san a taki. En a ben bow wan altari na da futu fu da bergi. A ben bow wan altari, wan presi pe yu o losi meti, pe yu o buulu. Ye. En a ben opo 12 ston drape fu den 12 famiri fu Israel. Omen ston a man opo? 12 ston. Yu yere san ede meki den e kai yu 12 lo, omdat wi a den 12 famiri fu Israel. Ye, omen ston Moses opo? Vers 7. A ben teki da buku fu akorderi. Yu yere san a taki, mi baala. Efu aksi den vraag, ne mi e taki wan winta. No, no, yu yere mi toch. Respect, te mi e taki anga mi, ne mi e daai besigi. Yu yere mi? Oké, oké, yu go doo. Ai, oké, oké. En a ben teki da buku fu akorderi. En a ben leisi en na fesi fu da pipel. Na a buku fu den wetbuku. En den ben taki, ala sani disi Masra ben taki wi sa du. Yu yere san den baakaman fu a ten de taki, bika Moses a wan baakaman, den baakaman fu a ten de, den Dyu sama. Yu e taki san den taki. Ala sani disi Masra ben taki wi sa du. En Moses ben teki da brudu en a ben trowe en na da pipel tapu. A taki Moses teki a buulu. Di ala den sama taki, ye, wi o waka baka a Gadu fu den gaansama fu wi, wi o waka na en baka fu du ala den weiti. Wi o go tow man anga man, wi o waka baka den gadu fu den Afiikan, wi o go du den sani fu den. Den pikin, ye, wi o du en. Ne Moses teki a buulu, ne a tyatya en, wup so, ne a buulu, so san a buulu, tap, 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 tap. Te a ini kaba. Te enke now a meki en anga buulu, ma buulu den man towe en. Un taki, a buulu den man towe en, den á wani yere sani fi en moo. I si? Den towe a buulu, den towe a akordeli de. Ne a sende en manpikin kon fu meki wan nyun akordeli. Dan di den kii en poti na a kruis, enke fa den kii en, dan a buulu de fi yu aksepteri fu waka a ini den wet fu a moo hei Gadu, yu mu e du den wet, a ná gewoon yu aksepteri, yu mu e du den wet. Enke fa a sabat de ya, eigenlijk te yu kon fusutan kaba taki yu á mu wooko na a dei ya, dan moo hei wan o teki yu kon koosube en. Dan a o gi yu den seefi koni di a gi den man ya anga mi. Fi yu kan taki. Bika fu wan poi kisi den koni ya. Dan te yu o dede, di a de a ini a goontapu ya, efu te Yesus kon baka, Te yu ben e du den wet, èn a buulu fu en cover yu, wani taki yu e get destroy, yu e get hellfire, yu e get tego poli. Ma hellfire bestaan. Tuutuu a e bestaan. Real. For real. Yu e bribi a ini a Bijbel? Yes, no. Yeye, ma yu wani leli fu en. San yu yee? Ma san yu yee fu a Bijbel sensi yu yee? Enke wan fu den sani. Un de ya so fu yepi wan nanga yu a baala, un de tapu a sem bulbul line wi abi. Ehe, san yu yee, san na a sani di yu yee kande di buuya yu? Yu abi fu taigi. A furu. Wetiman Yesus. Oké, ma da, so yu na wan fu den sani di de fu yu, yu openbaar yu. Real, for real. Wi o leisi en. For real. Ai, but o yee san a buku taki, o yee san den taki. Yesaya 66 vers 22. Yee san a taki. Èn da nyun hemel nanga da nyun grontapu disi mi sa meki sa tan na mi fesi. Yee san a taki. Hemel e bestaan. A taki o. Da nyun hemel nanga da nyun grontapu. Da nyun hemel, a o meki wan nyun wan gi wi. A grontapu ya pe e buulu kai ya, Albina ya so, ná o bestaan moo. O figi en puu. O so yu hel e bestaan, o so yu hemel e bestaan. No hel o so yu. Yesaya 22 vers 24. Èn den sa go na fesi, èn den sa luku na tapu den dedeskin fu den suma disi ben du sondu agensi mi. Bikasi den moro no sa dede èn da faya no sa kiri. Yee san a taki. Te sabat o doo so, wi o go e go luku den sama di un ben e preiki gi na Albina, di ben taki fika den boi ya, fika den taki, taki la, den na a wooko, den na a disi, wi o go e go, wi o go e go a sabat dei go luku den. A ini pe a faya ná e dede, anga den woon seefi di o go e biti den ná e dede. A faya ná e dede, teki en baka. Yu abi en? Oké, a man o leisi en gi yu efu hel e bestaan. Want dati na yu vraag. Èn wi o piki anga a Bijbel, wi o piki anga mofu, wi o leisi gi yu. Wi o leisi namo gi yu. Baka dati te yu yee, da yu kan du san yu wani anga en, yu sabi tok. San a taki. Wi o gi en, wi o gi yu san a buku taki. Wi o soi yu en, a bowtu a faya a man ya wani sabi, a kii anga a sani, a o meki yu kan soi en. Si. A o soi, wi o soi yu kiin taki hel e bestaan werkelijk. Efu ala den de a hel, efu den á wani fu Gadu, den o go, den á de ete nownow. Un de a ini wan sowtu hel, ma a tuutuu faya e bestaan. Yesaya 26 vers 24. Èn den sa go na fesi èn den sa luku na tapu den dedeskin fu den suma disi ben du sondu agensi mi. San na sondu? San na sondu? Wi o gi san na sondu, ma fu wi leisi gi yu efu hel e bestaan. Bikasi den moro no sa dede. Den woon di o go e biti ná e dede. Èn den faya no sa kiri. Den faya di go e leti a yu sikin hii dei anga neti, ná abi rust, ná e dede ook. Èn den sa de wan takru sani gi ala libisuma. Spiti te yu si den, ei boi, mi á poi si a sani de enke te yu si wan takru sani. Precies so yu o go e spiti te yu si. Ala libisuma, sama de libisama. Den sondu, den wan san e du sondu, da wi o gi yu san na sondu. Sondu wani taki booko Gadu wet. Yes. Yu abi san na sondu. Bika te wi o taigi yu san na sondu, un mu gi yu en leki alikiman fu wi taigi yu san na sondu. Wi o taigi yu san na sondu. Volgens a Bijbel, a sem Bijbel di yu abi. Arki. Volgens a Bijbel san den e kai sondu. Johannes 1, si, 1 Johannes 3 vers, a sem Bijbel fu den wi e leisi gi yu. Tide efu yu leisi san na sondu, yu o man sabi tamaa fu taigi wan sama san den e kai sondu. 1 Johannes 3 vers 4. Disi na a buku fu 1 Johannes 3 vers 4. Leisi. Da suma disi de du sondu doro doro, broko da wet tu. Yee san den e kai sondu. Efu yu aliki wan sama taki, efu yu aksi wan sama san na sondu, efu wan sama aksi san na sondu, tamaa yu o poi taigi en san na sondu. San na sondu? Bikasi sondu na broko da wet. Yee san den e kai sondu. Sondu na broko da wet. Efu wan man booko kon a ini yu osu, ne a kon teke yu keti, efu yu susu, a buku kai en sondu. Bika a wet fu fa taki wan fufuu wi na Dyu sama. Yu á mu siibi anga taa man frow. Yu sabi taki a frow ape abi en man, winsi a wani koli yu, fa a kisi, fa a taki nei, yu á e du so, omdat yu mind de tapu a Most High. Yu si? Yu mind, ya man, one love. Yu mind de tapu a Most High. Sondu na booko a wet. Tide na a dei, a sabat dei u de. Ya, yu si di a bigin, esde di a sani saka. Son saka. Go miti tide di a sani saka, a sabat dei kaba. Efu yu booko en taa wiki moo, a e bedoel taki yu de a ini sondu kaba. Dus efu yu wani teki leli èn kon sabi fa yu mus komoto a ini a sondu wini ya, te Yesus kon baka, a o destroy iniwan sama di nái leli sama about. Un taki. Ya. Shalom. Ala den man san mi e taki anga den, den di e firi Stille Zaterdag anga ala den taa wiki feesten dei fu a Bijbel, fu di de doose fu a Bijbel, a Most High taki yu o get destroy. Wi na Dyu sama volgens a buku ya. Èn den Dyu sama na a moo hei folku fu a goontapu ya. Yu si? Leisi. Ezekiel 3 vers 17. Ezekiel 3 vers 17. Un taampu ya e taki anga yu. San yu mu du fu daai kon baka na a Gadu fu a Bijbel. A Gadu fu a Bijbel na a ferkisi yu wawan. A meke ala nasi, ma a ferkisi wan kodo fu den nasi fu goontapu. Dati na yu. Blakaman anga ingi. Suma pikin, mi ben meki yu tron waktiman gi a oso fu Israel. San a ben meki yu tron gi a oso fu Israel? Mi ben meki yu tron waktiman gi a oso fu Israel. A moo hei Gadu poti wi enke waktiman gi a oso fu Israel. A oso fu Israel na den slafu di den tyari kon enke an kon seli a ini boto na Guyana, na Amerika, nanga ala den taa peesi fu goontapu. A poti wi enke waktiman fu taigi den taki, ei, den man ya so a ná yu mati, den ná o gi Gadu, den ná o leli yu a pasi fu Gadu. Un man ya o taigi yu san Gadu wani. Leisi. Fu dati ede, yere da wortu fu mi mofo èn gi den wan warskow disi. Sama wortu mi yee? Fu dati ede, yere da wortu fu mi mofo èn gi den wan warskow disi komopo fu mi. Taki gi den wan warskow di komoto fu mi. Gi den wan warskow di komoto fu mi. A ná fu wan taa sama, a ná fu wan saafu masaa, a ná fu no wan wiki blakaman san e breiti te a si en sisa a ondoo, efu te a si en baala na ondoo, da a e si enseefi enke en na Gadu èn en baala na dyiko. No, yu wiki teke hel. Wi o leisi gi yu, na fu raisi yu op baka. Want sensi di yu kon ya so 400 yali yu get destroy. Yu e sabi yu eigi nen, yu e sabi yu nasi, yu e sabi pe yu komoto. Yu kai yuseefi Dyuka, Pamaka, dati na yu origineel nen. Yu origineel nen, yu na Israëliet èn yu na Dyu. Leisi. Te mi taki gi da takru suma taki, fu tru, yu sa dede, èn yu no warskow en, èn yu no taki fu warskow da takru suma. Yu yee san a Most High taki? Te mi taigi a man di e du a ogii taki kaba fu du a ogii, ne a man á wani kaba, san a taki? A sa dede. San a sa du? A sa dede. A sa get destroy. Dati a buku taki. Te yu bali a wikiman taki nee, stop waka baka den slafu meester leli. Ne den man tan waka go baka en go doo, san a taki gi den, teke en baka. Pull up en one more time. Toku, efu yu warskow da takru suma. Toku, efu mi warskow yu enke a takru sama, dati wani taki a man di e booko a wet fu a Most High, a Most High. San a taki, efu mi warskow yu wan leisi kaba, ne yu e go doo ete, san a taki? Èn a no drai komopo fu en takrudu. Ne yu á wani daai komoto fu a takrudu fu yu. Èn a no komopo fu en takru pasi. Ne yu á komoto fu a takru pasi fu yu. A sa dede. San a sa du? A sa dede. Yu o kii en. A sa dede. A Most High taki yu o get destroy. Dati a buku taki, no wan sama á leisi en gi yu a keliki ete, no wan sama á leisi en gi yu a sikoo. Den fika yu a ini a don. Uman ya so na yu baala. Wi o taigi san de fu wi taigi. Wi o singi moi poku gi yu, wi e singi owktu. Ma tide a ná a dei fu singi, tide na a dei fu yu sabi pe yu komoto, anga pe yu e go, anga san yu mu du fu opo baka te a manpikin fu a moo hei wan daai kon. Yu si? Joël 2 vers 1. A buku fu Joël, leisi. Bro da trompeti na ini Sion. San yu mu bro? Da trompeti. San yu mu bro? Na ini Sion. Na ini Sion. Den blakaman di de ya, wi a buku kai wi Sion. Wi na Zion. Sion wani taki a holy mountain fu a Most High. Bro da trompeti, pe yu mu bro en, pe yu mu bro en, leisi. Bro da trompeti na ini Sion. Na ini Sion, den blakaman ya so kai wi Sion. Wi na den pikin fu Sion, Jerusalem. A so a buku ya e kai wi, a ná e kai wi Pamaka anga Ingi anga den taa nen de. A e kai wi Jerusalem. Bro a trompeti, now yu e bro a trompeti gi wi. Taki yu mu daai kon holi den wet fu a buku. Tide na a Sabat dei. Tide efu yu á holi a wet di yu wani holi ya, te a manpikin fu a Most High e daai kon, yu o get destroy, mi sisa. Yu o get destroy, mi baala. A slafu meester no kan kii yu. Efu wan vraag, mi baala. Ai go. Blessed Sabbath day. Link up, link up mi, link up mi. Oké, ala den people arki. Yeah man, one love. Wagwan. Oké. Tide a sabat dei, brada. Yu mus frustan san mi taki, mi taki Ndyuka, mi taki English. De sabat dei is Psalms 92. It's a good thing to give thanks and praises unto Master God. Ya toch, a de wan bun sani fu gi tangi anga presi na a Most High. Great is the Lord and greatly to be praised in the city of our God. Awlad, awlad, awlad. Si, glori gi a moro hei Gadu fu wi, a Gadu fu den gadu, dati yu taki, leisi, taki. Ya toch. Behold how good and how pleasant it is for baala and baala to dwell together in unity and love. It's like the precious oil that falls from the head to the beard, even Aaron's beard, it went down to the skirt of his garments. And as the dew of Hermon, as the dew descending upon the mountain of Zion. Si, wi na den Dyu, èn den Dyu na den sama di komoto fu Sion. A dati a buku taki. Wi na den Dyu, èn den Dyu komoto fu Sion. Dati a wi taa nen, a wi nen, our name, Jews. Sion, Zion. Okay. Make a joyful noise unto the Lord and come before his presence with singing. Know he is the Lord, that he has made us and not we ourselves. Okay. Right now, what is your point? What you want to do? What you want to say? What you want to asking? That you must asking. Give thanks and praises unto the Kings of Kings, the Lord of Lords, conquering the Lion of the tribe of Judah. Okay, all glory to the Most High. Any sound? What is your name? What is your name, brother? Who is the conquering Lion of Judah? Who? Who is the conquering Lion of Judah? The conquering Lion of